Sabiti ni kama mimi. Na yeye atakuja kwa mkutano ya Raila, ataambiwa hivyo hivyo. Lakini kanisa sio, ni mkutano mimi naweza itana Uhuru Park. Sasa niongee kanisa? Asiongee kanisa. Raila si mtu ya kuja kuongea kanisa. Raila anaenda kanisa kuomba. Na Raila ni president. Hata hiyo kanisa anaweza funga. Maana iwe kwenda huko. He, he, he. Wala Sabiti ni wako na kaiti. Ni historia. By the way, kuma na ziao ndia ono. Ii. Baba ile ndu. Ngai. No manya naye atomete speech. Ene, kaka wangu. Na alama naye na kyo, kila mũndũ anaye na speech. Kaka wangu, kaka wangu. Kaka wangu Raila. Ngatembwa, akati yoku. Akanga sio mbaya. Akanga. Mpaka akaandika mũsoa. Akaandika mũsoa. Maya, ezi nĩ mũvĩtasya mũno, imba yũndũ. Maya inasema Jeremiah. Yesu kapita katikati yao. Jeremiah akisoma hapa, anasoma vizuri. Hakumwona. Raila anapita hapa. Jeremia ndio inasema hivyo. Jeremia akisoma hapo Isaya. Isaya anasema vizuri. Kama vile Mungu alipenda ulimwengu. Yeye ni Jeremia, ni Isaya. Akamtoa mwana wake. Nikamtoa mwana wake. Pekee kama si, mama si. Sasa mimi leo najitoa. Sasa mimi nimejitoa. Kama vile babangu amependa Kenya. Nimetoa Raila peke yake. Ama ya Robert speeches, you know. Sabiti sana sikadini. Kanisa si yake. Metengeneza speeches ya kuongea. Like cramp. Raila, by the way, Malala Raila kio mũthati ai. Ana practice ite mũsosu. Wa Biblia. Ũla ũkũkoti kanisa. Syumwa ilĩ akwĩ na mũkutano mũnene. Na ũsoma, we asome mĩsoa ĩlĩ. Wewe mwesi kei? Ine nĩ Mwangilikani. We, o mwa, eh? Nĩ Yesu. Oh, no, Yesu, ya, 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 ya. Na iwe? Metawa mapasta. Metawa ma rev. Ma? Reverend. Reverend. Okay, yu twasye kwa ngelekany'o, yu ta kanisa ũla wĩ, kũyo kanisa wĩ ACK Ũkamba, tiw'o? Mbingĩ mũno. Twasye kanisa ũla wĩ Masaku yu ũtongoew'e nũũ? Ũsu wĩ kwa, wĩ na reverend, na ve na diocese, diocese yĩ ungu wa bishop. Ehe. Yu Ole Sabiti nĩ wa Kenya yonthe etawa archbishop. No ndeto pastor ĩvo katika Mpaka nthĩnĩ wa kanisa sitũ? Aiye. Either reverend, evangelist, canon, umaendete rulundin, siendete u, siendete u. Vaingwa pastor. Aiye. Okay. You Jackson Ole Sabiti anenie ta mũtongoi wa Anglican Kenya. Yonthe, ĩĩ, ĩĩ. Now, you, kĩla ũneenie nĩkyovete ũla wĩ Mombasa, ũla wĩ Kisumu, ũla wĩ Kitui, ũla wĩ Meru, ũla wĩ Embu, ũla wĩ Kirinyaga, ũla wĩ Murang'a. Kwĩanana na ineena ĩ, kwĩanana na mwĩao, nĩkyovete. Ehe. Mwĩao. Ehe. Ole Sabiti aneena, ĩĩ, twatĩĩaa kĩndũ kyukyu kyonthe. Ehe. Ananenie on behalf ya kanisa syonthe sya Anglican. Ehe. Ĩĩ, akwĩanana na mwĩao. Ĩĩ. Kana na mwĩao. Kwĩanana na kyaũ? Na mwĩao. Osa mwĩao ĩ. Ehe. Osa mwĩao. Osa mwĩao. Kalonzo ACK wĩkilĩlye. Ehe. Ewe, nĩkũnaneniwe. Mũnene witũ nũnanenie. Asya vai kũneena makanisa. Vai kũneena makanisanĩ, ĩĩ. Ĩĩ, kayu nĩkakosa. Mekalĩte vau, mekalĩte vau, Kalonzo, Ngilu, Mutua, kĩla kĩndũ. Asye, twĩkũtambũa atongoi ala mevo, twĩna Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwe waĩ Vice President wa 10, okĩlĩ kw'o kwa ĩkomano ĩmwone. Ĩĩ, ĩmwone, ĩĩ. Twĩna gavana wa Kitui Charity Ngilu, okĩlĩ kw'o kwa ĩkomano ĩmwone. Ũ pastor Sila va ĩnũka. Nũndũ yĩ service ya mbee kavelela vau. Vau nĩ ĩkomano, ũkwĩko. Tena ĩ. Ole Sabiti e vaa Cathedral. Ũyũ nĩ pastor, vena mũtwĩsi etawa Quarter. Quarter nĩ kanisa ĩla mbesa ĩla ĩnenganaa kũya headquarter. By the way, ofisi sya usabiti yu sietewa mbesa kuma kũya nthĩ. Mashinani. Ĩĩ. Reverend nake nĩwĩtie harambee. Are you sure mũteti no aumye mbesa ateũkethania? Na aumye mbesa ateũteta? Ole Sabiti. Ole Sabiti. Pastor Mona ise. Ole Sabiti enda na ngalĩ itatũ. Nake na harambee ũthooa mota. Ũvasa. Ũkwenda mbesa ithi ana siasa. Ũtethesye kũthooa mota. Aisye mwĩa ũsu ũsisye onona vya andũ ũvikana. Ngalĩ itatũ ena ovisi akathooa nyũmba kĩla kĩndũ. Na ndĩka harambee ũthooa mota. Imanyĩla iletĩtwe harambee. Natwĩke thiĩ mbesa na nĩkũneena. Senu. Sabiti aliongea. Kai, kanisa. Thĩna nĩ ũndũ wa kwĩtha thĩna. Katwasya thĩna nĩ thĩna. Thĩna nĩw'o thĩna. Thĩna. Thĩna nĩw'o thĩna. Thĩna wa kanisa nĩ thĩna. Nĩ thĩna. Maũndũ asu onthe no twende. Ona kanisa ii sya kĩveva. Ona sya Catholic no itangasie. Ona mwerie no ũneenie. Ĩĩ, ĩĩ, no twende. Ĩĩ, thĩna yu nĩ thĩna. Nĩ thĩna. Thĩna wathela, vaiketha thĩna. Thĩna nĩ thĩna. Thĩna nĩ thĩna. Thĩna wathela vaiketha thĩna. Vaiketha thĩna. Ĩndĩ oyuyu, thĩna. Wĩvo nũndũ thĩna wĩvo. Thĩna nĩ nũndũ wa thĩna. Saa 12:29, saa ya kelĩ vaasanja na Athiani. Nĩ Monday, nyie nĩtawa Boni. Nĩtawa Mũkamba Mũjanja. Ani kwamoka, kwamoka, tũlikĩte maũndũnĩ vaingo kya Monday Blues kana ng'ova sya weekend, atikwati naku nĩwamũkie na walika vo.